Assalamu alaikum. Kazakım, bugün men sizge aytamın. Kazaktın kelişegi, kazaktın yeri kazaktan başka hiç kimge kerek emes. Onu kantar körsetti. Sonduktan kazır kazaktın kelişegi, kazaktın yerinin meselesi şeşilip jatkan kezde бұл тірлікке немқұрайлы қарау бұл дұрыс емес. Қазіргі жағдайда тек қана халық тұрсай алады. Билік емес. Тағы қайталап айтамын. Қазіргі жағдайда халық дұрыстай алады. Қазақ халқы. Нағыз қазақ. Сондықтан қазір егер қазақ халқы дұрыс шешім қабылдамаса, келешекте бізге ұрпағымыз ренжитін болады. Осыны ескеруіңіз керек. Сіз ойланыңыз, мен сізге сәттілік тілеймін.